protocol observed. Ngizawufunda amagqabantshintshi obomi bukasisi. uFaniswa Hilda Skefile wazalwa ngomhla we-7 yenyanga ye-7 ngo-1931 ezalwa eRhafu. Uzalwa ngabangasekhoyo uBani Qashani Mkabane noKayi Maloyi intombi yasemaqoqweni. Amabanga aphansi uwenze eRhafu baza ke bafudukela eWellington. Iminyaka ihambile ndaza ndazimanya ngeqhina lomtshato nomfo waseMamfeneni uJackson Tyuka Skefile. Saza sawongwa ngabantwana abali11 baze abahlanu kubo balishiya eli. Ndiye ndaxelenga kumzi wempahla wase-Wellington Industries ose-Wellington, yada yavalwa ifem leyo. Ndisutywe kukufa ngomhla we-14 kaJuni ngo-2025 emva kwengulo emfutshane. Ndishiya ngasemva abantwana abathandathu nabazukulwana abayi-28 kunye nesizukulwana esiyi-27. Ndivumeleni Mankabane Bomthomboki nani Bomfene Bohlathi Bolisa Bojambase ndiyolala kwikhaya lam.